Nag-ulan na naman. Chiku. Lorong o lorong. So cute. Yan guys. Oh, passion fruit. Asan na yung si Bingbing yan? Umulan na uli. Naku. Nakapanira talaga yung ulan. Dapat mamaya na umulan. Mawa ka naman, Lord. Oh, sweet potato, so nice. And purple potato, sweet potato leaves. Umulan pa. Yun ang baybayin. Yun, may fountain dito. May waterfall. Ayan, waterfall. Ayan guys, tara guys. Si Anami, ayun ang ano. Ano to Beng? Egaw? Ano? Forest oh. Gangangangas ah. Ah. Gangangangas siya guys.